Vissið þú að mest selda bók allra tíma rústar metsölulistum árlega svo mikið og ítrekað að þeir eru basically hættir að taka hana fram, svona almennt. Og það er góð ástæða. Það er engin bók sem hefur eftir mikil og keðjuverkandi áhrif á allt mannkynið á þessi bók. Hvað var það hugsunarhátt, baráttu fyrir réttlæti og kærleika, svo ekki sem minnst á gildin almennt og siðferði sem er grundvöllurinn á nútíma mannréttindum. Skrifin hérna hafa líka í gegnum kirkjunum verið kveikjan að heilbrigðiskerfi og menntakerfi, svo ekki sem minnst á það að boðskapur hennar hefur fært milljörðum frið, tilgang og praktíska visku fyrir daglegt líf. Og ég er þetta þeim sjálfur. Þannig að segja sér svolítið sjálft að ef þú hefur ekki grunnskilning á Biblíunni, þá lifir í fáfræði hvað var að grundvöll samfélags okkar. Þú mátt ekki taka þessum grundvelli sem sjálfsögum hlut nema þú viljið tapa, sem ég efast að þú viljið gera. Og beautið er að þú getur ekki tapa á því að kynna þér Biblíuna. Það er svona mana í þig að fræða þig og kynna þér bara hlutleysi og vísindalega Biblíuna. Óháð því hvaða trúararstöðu þú hefur eða hefur ekki nú þegar. Gyðingurinn Ben Shapiro, sem by the way þetta hefur ekkert með pólitík að gera, en hann var spurður hvað finnst þér innleiðingu biblíufræðslu í opinberum skólum? Og hann svaraði, mér finnst það frábært. Mér finnst þið ætti að gera það. Biblían er grundvallarskjal fyrir vestræna siðmenningu. How do I feel about people implementing Bible teaching in schools as a Jew? I think it's great. I think they should. So the Bible is the seminal document of Western civilization. You literally cannot be literate without knowing the Bible. Ég með líka að segja það fyrir neðan. Punkturinn er þessi, óháð afstöðu þinnar til Biblíunar ættir að rannsaka hana fyrir það sem hún er. Grundvöllur siðmenningar. Þrátt fyrir það er mjög steikt hvað er lítil biblíufræðsla í menntakerfinu okkar. Spilum kannski minna það að við erum allavega komin hingað þannig að þetta er aðgengilegt fyrir alla. Og það er kristilegt efnið að núti og biblíufræðsla, en það er samt vöndun á því. Í nýlegu efnið frá RÚV þá tala unga íslenska stráka sem eru að leita í kristna trú. Og eins frábært að það er, og minnst að geggja og þetta að tjekka þessum þætti og fréttum, þá er eina sem hryggir mig við þá umræði hver lítið virðist vera af íslensku kristilegu efni á samfélagsmiðlum. Og það er eitthvað af því, en oft er það annarkvort úrelt, eða bara ekki vandað og lélegt. Og það góða og nýlega sem er til er að mínum að þetta ekki nóg. Það er frábært, en það vantar meira. Þess vegna ætla ég að byrja spjall bara Biblían 101, biblíulestur. Það sem ég langar að deila tvennu. Í fyrsta lagi og megniði er tímalaus sannleikur Biblíunar. Trúið að þessi bók sé orð Guðs og ég mun líka í efni mínu styðjast við sögulega og samtíma hugsið, kristnir og ekki kristnir. Númer 2, og það minna því að mér langar líka að tala aðeins persónulega upplifun, hvað mér finnst standa upp úr hverju lestur fyrir sig og hvernig það er að fylgja Jesú í dag. Og fyrir ykkur sem það ekki til þá þá er það svolítið svipað og við erum að gera í hlaðvarpinu okkar við Úlli, en þar eru við meira að tala svona hugmyndir og þemu kristninnar í samhengi við daginn í dag og minna af beinum biblíulestri þótt að allt sé byggt á og út frá Biblíunni. Auðvitað minn ég kannski einhverju leyti tala þemu eða eitthvað svona samfélagslegt hérna, en megnaði verður bara Biblían, hvað stendur í henni, hvað þýðir það. Finnið bara við linka hlaðvarpinu fyrir neðan. Nú, ok, ef þú lest Biblíuna samt sem bara eins og hverja aðra bók, bara ætlar að opna á blaðsíðu 1, lesi gegn án þess að skilja x hluti í kringum hana, þá ætti það ekki að koma þér á óvart á að skilja takmarkað. Það sem langar með að deila með 5 atriðum sem að hjálpa þér að skilja Biblíuna, pluss 1 ef þú vilt kynnast höfundinum persónulega. Og þessi 5 atriði þau eru meira fræðileg og bara hlutlaus, tengist ekki minni kirkjudeild eða ekki einu sinni minni trú hvað það varar, bara hefur með lesskilning að gera. Og þetta síðasta, það hefur með trún að gera. Það er bara boðskapur Biblíunar. Ok, í fyrsta lagi strúktúr. Flestir vita að Biblían samanstendur af Gamla og Nýja testamentinu. Gamla testamentið er fyrir Krist og Nýja testamentið er við með komu Jesú og eftir hann. Í hnotskurð þá er kennsla og áhersla Gamla testamentisins hefur meira með lögmál að gera og Nýja testamenti kennir trú á Jesú Krist. Það er sú trú sem er réttlætir einstaklinginn fram fyrir Guði. Orðið Biblía þýðir bækur eða bókasafn og Biblían samanstendur af 66 bókum, 39 í Gamla og 27 í Nýja, sem síðan seinna var bætt við kaflanúmerum og versum bara til að skipuleggja og vita hvað er stöndum. Ok, þá skilur uppbyggingu bókana, en hvað með stíl? Til að koma í veg fyrir að þú miskilir og lesir til dæmis sögulega frásögn eitthvað einstakt stríð í Gamla testamentinu sem kennslu hvernig á að gera hlutina sem augljóslega stangast á við boðskap réttlætis og friðar í Nýja testamentinu og allir Biblíunni. Þá þarfst að skilja að þessar 66 bækur eru ólíka bókmenntir. Það er að segja við getum í grunninn sagt að þessi frásagnir, bara eins og líf Jesú, boð, eins og lögmáli í Gamla testamentinu og kennsla Nýja testamentisins, vísnámsbókmenntir eins og orðskviðnir, við erum með bænir og söngva eins og sálmana og svo spátumsbækur eins og Jesaja og Opinberunarbókin. Það er svona að skilja hvaða bókmenntaflokk þú ert að lesa til að fatta af hverju það er skrifað. Af því að það er heldur ekkert betra að lesa til dæmis skýra kennslu Biblíunar sem úrelt sögulegt samhengi og bara gefa undan eftir einhverjum líp og hugmyndum. Meira það seinna. Ok, þá skilur þú strúktúr Biblíunar og stílinn. En hvað með samhengi? Bækur Biblíunar eru fornrit. Þannig að til þess að dýpka skilningin okkar þá þurfum við að gera okkur grein fyrir sögulegu og menningarlegu samhengi sem bækurnar voru skrifaðar í. Í því felst að spyrja góðra spurninga, eins og hver skrifaði bókina eða bréfið, til hverja og af hverju, hvað var í gangi í pólitík eða menningun á tímanum, hver var hugsunarhátturinn, hver voru siðin í samfélaginu og bara svona almennu lífstíl. Það er mikilvægt að skilja það og til þess að hjálpa okkur að finna svör við þeim spurningum getur þú notað til dæmis study-biblíu sem getur keypt á netinu, getur átt bækur til legar eða fengið góða fræðslu í kirkjunni eða sem er kannski auðveldast af fyrsta skrefið, bara traustar vefsíður og ég mun linka nokkrum hérna fyrir neðan. Ok, þannig að þú skilur strúktúr, stíl og samhengi Biblíunar
þá ertu komið með góðan grunn, en það er 20 viðbútt sem þú ættir að hafa í huga við lesturinn sjálfan. Þýðingar. Persónulega finnst mér best að lesa íslensku af því að mér þykir vænt móðurmáli mitt og landi okkar. En stundum getur íslenskan eða ákveðin hugtök í Biblíunni verið torskilin, erfitt að fatta. Þá getur verið sniðugt að hafa ólíkar þýðingar til hliðsjónar. Og nú myndi einhverju segja að Biblíunni hefur breytt í gegnum söguna. Það er bara ekki rétt. Við getum talað meira um það seinna, en það er bara fræðigrein sem er mjög auðvelt að ná grunnskilning á. En í hnotskurð þegar Biblíunni er þýdd þá eru tvær nálganir. Ein nálgun reynir að þýða upprunalega textann, samkvæmt hebreska eða gríska eða hvað það er, orð fyrir orð, þannig að sem minnst túlkun eða sem minnst breyting. Og þá varðveitist kannski ákveðin ritstýll betur eða ákveðin svona áhersla með stílbræði. Hin nálgunin hinum megin á skalunum er að þýða svolítið svona hugsun fyrir hugsun. Þannig að þá er þetta að endurraða setningunum svolítið bara fyrir nútíma mál án þess að breyta merkingunni. Það er ekki eitthvað mikið úrval á íslenskum biblíum. Persónulega skoði ég stundum í enskum þýðingum. Dæmi bókstaflega enska þýðingu er NASB, New American Standard Bible. Það getur verið sniðugt að þú vilt stúdera orðin eða hugtökin og bera saman við hebræskuna til dæmis. Og meðan NLT, New Living Translation, er þýðing sem að umorða meira og er mun auðveldar að lesa og skiljanlegri, aftur án þess að haka merkingunni. Þannig persónulega lesi mest á íslensku en ber stundum saman við til dæmis þessar tvær þýðingar sem eru bæði báðar mjög viðurkenndar. Og NLT var kannski góður staður til þess að byrja ef að þú ætlar að lesa og vilt ná að skilja en íslenskan er flókin. Plan. Eins og þess aðan þá getur verið erfitt að skilja Biblíuna og ætlar bara að lesa frá blaðsíðu 1 og út, getur gert það og þá ertu að fá það svona semi í sögulegri röð. En ef þið langar að skilja konseptin og skilja boðskapinn, þá er mjög auðvelt að finna einhverja biblíulestrarar áætlun eða tillögur sem bendar á hvaða bækur og bréf eru mest kannski kjarnistar eða skýrastar hvað varður boðskapinn. Margir mæla með Jóhannesar guðspjalli sem góðan stað til þess að byrja. Skýrir mjög vel líf, kennslu, dauða og upprisu Jesú. Ef þú vilt eitthvað styttra og aðeins kjarnistara þá er líka fyrsta Jóhannesar bréf mjög gott. Það er svona það fyrsta bókin sem ég ætla að lesa í gegnum hér. Ég seti hérna fyrir neðan bara svona grófa hugmynd hvar ég myndi byrja og hvernig ég myndi forgangsraða mismunandi bókum. Trúið þið að þetta sé allt innblásið á Guði og ég met ekki eina bók hærra en aðra. En til dæmis þegar Gamla testamentið segir auga fyrir auga og tönn fyrir tönn, svo kemur Jesús og segir hey, þið hafið heyrt þessa kennslu en ég kenni ykkur fyrirgefningu núna. Þá augljóslega, ef þú hefur grunn lesskilning, þá var orð Jesú meira vægi heldur en það gamla sem hann var að fella úr gildi. Ok, það eru þau 5 atriði sem hann ættir að hafa í huga til þess að skilja þessa bók sem fordriti sem hún er. En mikilvægra en allt það, ef þú vilt kynnast höfundinum, þá þarftu að gefast Jesú. Þegar allir á botninn hvollt þá getur verið vísindarlegur og vitsmunulegur og það er gott og minn okkur að vera það, en það kemur ekki í staðinn fyrir persónulegt samband við Guð. Og þegar ég segja að gefast Jesú þá meina ég að þú trúir honum, að þú treystir á hann, að hans krossstiði hafi verið hann að taka á sig þann dóm sem þú ert skilið vegna syndarinnar sem þýr að missa marks eða gera mistök, óhlýðnast Guði. Á krossinum tók hann á sig það sem þú ert skilið til þess að þú getur fengið réttlætið og ástina sem hann átti skilið og hann reis upp og staðfesti hver hann var. Hann elskar þig og það er ekki klesja og að gefast Jesú fyrir líka í sér af fylgjónum. Ein af kennuslum Nýja testamentisins er sú að trú sem hefur ekki verk er dauð. Trúin er það sem réttlæti þig, traustið á Jesú, en ef það líðir ekki af sér góð verk sem aukast smátt og smátt yfir lífsleiðina, þá er trúin greinilega bara einhver hugsun í hausnum á þér en ekki veruleiki í hjartanu. Jesús hefur gert allt fyrir mig. Hann þráir þig, hann vil gefa þér líf, þú getur kynnst honum. Það byrjar á því að kynna þér Biblíuna, en kaflaskilin verða það þegar þú gefst Jesú. Þannig ég mana þig og ég bið þig ekki lifa í fáfræði grundvöll samfélagsins í dag og meðtaktu lífið sem á Guð býður þér.